Rimeikapta ajawui khamataiya paobing. Meiteina ST status kapoli makhamayā phongshokta Meiteinaobingli khiwui vang ST status mamiranmakhala kaji maram All Naga Students Association Manipur na sorkarli kapisang haira. Phaikoli thisang kahai Kumramnao Honpamwui kathingun reception rani Kamjongli khuikā haira. Kathingun awui lāka kaji proof sākhavai test ningchānga da shimkhur eina longna nganing haira. Leikhyang ngathor, aja The Tangkhul Express wui pao Ringphawon Zimik ina pāmida lei, paobing maisā eina nganāngarumsa. Meiteina ST status kapoli makhamayā phongshokta Meiteinaobingli khiwui vang ST status mamiranmakhala kaji maram All Naga Students Association Manipur, ANSAM na Manipur Governor Anusuiya Uikey li memorandum misang haira. Meiteina ST status kapo lungsanmeikhar kahai theida dominant community na poda khalei chi Constitution wui ningrinli sāzara kaja ngazan khamaiyali katom khami ngak khami hina constitutional ningrinna da ANSAM na hānga. ANSAM na community kahak ranu kateo ranu tribal angayung leiya kajili khangayat maningmana. Meiteila khangachei alungli tribal trait leisāra kha 33 AD wui eina zingkum 2000 kadawui mirin ye tarākha kanrā kahai alungli Meiteinaobing tribal traits makānkhuida Scheduled Tribe wui category li mazangpailuimana da ANSAM na hānga. Okathui thili ST status kapo hiva civilized sākahaiwui eina hanungka kaji thāya da aja ashina poda khalei hi atamla machāmana jihaira. Constitution wui criteria li yanglaga Meiteina ST list li zangkhavai khangasun maleimana, kaja Meiteiwui alungli ethnic mixing chatyur katei rākhamanat leida homogeneity maleiluimana kaji hānga. Meitei community wui alungli general, other backward classes, OBC, scheduled caste, SC da social strata ngateiteida leida lei kajila ANSAM na hānga. NER District Development Infrastructure Index 2009 li yangakha North East State ngachaili reisang haksangmeithui kaji district Imphal West na rank number 1 tāda khaleina. Imphal East na kathuruka, Thoubal na 11li zangda lei. Lākhavak Ukhrulwui rank 68, Tamenglong 75, Churachandpur 76, kala Chandel na 78 li zangda khaleina. Tribe, tribal mathāla Meiteis naobingwui pamli National Highways kathum rātāda lei, cultural heritage shanglāk eina leihaira, hygiene sense mathāshun eina leihaira, Meitei mayekla leida 8th Schedule li zangda lei. Meitei classical dances eina music la classical luiyamli chuimeithui kachili zangda lei. Manipuri Ras Leela la Indian classical dance forms khamataiya chishat ngachaili zangda khaleina. Tribal nao tarākha sāvānao khareng eina okathui mathāla Meiteisbingwui minganing UPSC, MPSC, RBI, SBI, academician kala professional sector, medical, engineering, sports hikathāthāli shap leihaira. Legislative Assembly 60 seats wuili leiha 10% mangli khaleibingna seats 40 khuida lei kajila ANSAM na hāngsanga. Civilized okathuiwui kashok kazang Meiteiwuili leiserhaira, katam kashi institution chilala Meiteiwui pamli leiserda lei. Athumwui literacy rate 76 to 87% kāhaira, ngareo ngahān chilala Meitei community wui ming leihaira kaji hi hānga. Manipurwui tribal naobing 6th Schedule na ngakkhamila maning, Article 371C wui azingli mashun mathāda samkaphangla maningmana da ANSAM na hāngsanga. Saikora chi theimida Meiteinao ST list li mazanngayimana kaji hi khuisangmi khavai ANSAM na sorkarli ngakaohaira. Phaikoli Tangkhulnao sāthat kahaiwui kathingun reception rani aya Kamjong Public Ground li khuikāhaira. Otshot maram chi achahon tarik 13 thang social media li viral zatda yaruina theihaira. Mawon sākahaiya chi Kumramnao Honpam Chithung hoda ali Phaiko Onchia apamli sāthat kahaina chiya. Pao chi kashā eina Tangkhul longbingna meeting hotkhuilaga tarik 15 thang Phaikoli Eastern Kuki Chief Association, EKCA li tāsamphangda Honpamwui kathingun mishok khavai poda aya Kamjong Public Ground li longbing zangda ngarok khuihaira. Ranye chili Tangkhul zingsho zingtun, atowui CSOs bing, ram ramwui awungabing kala ringanai ramwui mibing zangda mi 600 shikha vāzanga. Mawon sākahaiya honpam chithungwui angun chi kathi pamwui eina EKCA na okonaoli khuishokmiya. Honpamwui preivana Tangkhul kathānabingla yurwui kathānabingli gaharawui kathingun khuiung khamiwui vang ningkashi phongshoka. Rārāda khalei atamli long kala yurli khayāshida seihā sāmichingra da hāngsanga. Kha EKCA na kathingun khuiung khami chili ningyāng maungmana, arakui chi gaharawuina kachi test li proof masāranglakha eina tangda ningyāng maungmara jihaira. Test sālaga honpamwui asāna da proof sākahai tharan EKCA wui phungvabingli awui ningkashi mishonra da preiva china hāngsanga. Tangkhul Naga Longwui Vice President na kahāng, neutrality leihaiakha rai sāranu masāranu, border khamakanli issue masāpaimana. Honpamwui preivana kahāng thāda longnaobingla test kasā chi ningchānga kala chili longnala nganingtitra da Tangkhul Naga Long VP RS Jolison na tui mihaira. Ithumwui miyur miramli mathisanglui khavai, longwui kathānabingli katom milu da Tangkhul Shanao Longwui President Thingreiphi Lunghorwoshina kapo sāya. Awui kathi chi khangachā athit maningthula NIA wui case sāhaokada aya Kamjong Police Station li hunakhawui vang handover sāhaira, kala chi NIA pāshina ashiwui sākapai sāhaoranu da hānga. Assam Rifles na late Major Pop Khathing Ralengnaoli khayākashi khami kala phaningkhaung machut sāda Major Pop Khathing Tournament haophok haira. Kum kachida Major Pop Khathingwui mingli ngareo ngahān hi rungmimi chida ajakumla 10 Sector Assam Rifles wui azingli Somsai Battalion na Major Pop Khathing Ralengnaowui 112th birth anniversary mayonda lei. 2024 Major Pop Khathing Tournament li Marun tarik 26 eina tangda ngareokida leida lei. Tournament hi Somsai Battalion na Ukhrul District Sports Association, UDSA li ngashikda makhokmiki kachina. Tournament chi kupkasang eina ngasoda Ukhrulli semhaida khalei Major Pop Khathing statue li wanrui haikhami ranye tarik 26 thang khuikara. Tournament chi categories kathum khaida kathara mayarnaowui kanchuithei, kachiko shanaowui volleyball kala naoshinaowui vang khamate baby league kanchuithei ngahān rungmira. Men's volleyball tournament khuiya shili lupā lakh 1 kala runner up li thing 75 mira. Women's volleyball khuiya shili lupā thing 50 kala runner up li thing 30. Kala baby league football tournament winner li lupā thing 15, runner up li thing 10 mira chida lei. Major Pop Khathing Tournament wui mayarnao kanchuithei Ukhrul headquarters ground li ngareowa. Shanao volleyball eina baby league chi 35 Assam Rifle Post Thahao Wino Bazar li makhokmiya. Tournament haokaphok ceremony li MLA Ram Muivah na maso sāda vāzangda Major Pop Khathingwui mingli makhokmida khalei Assam Rifles li mayākhangai phongshoka. Haokaphok ranye chili 10 Sector Assam Rifles Commander, Somsai Battalion Commandant nala late Major Pop Khathing Ralengnaona sāmikahaili khayākashi phongshoka. Commander of 10 Sector Somsai, Brigadier Sandeep Singh na kahāng, tournament hi Ukhrulwui youth wui vang rungkhamina. Kala Major Pop Khathing Ralengnaona ngalei hiwui vang sāmikahaili khayākashi chitheida rākhara khanuithotli inspire sākhavai rungkhamina. Ranye haokaphok chili Ukhrul DC Kengu Zuringla na khayāwo sāda vāzanga. RS Jolison, Vice President Tangkhul Naga Long, Ringthing Hongchui, Additional SP Ukhrul, Padma Shri Awardee Guru Ruben Mashangva, Padma Shri Awardee Machuhan Sasa, Themmaso Talanao, President Tangkhul Mayar Ngala Long, YL Ravins, President TNFA, Hunphungwo HA Khayaiwo athumla vāzanga. Tournament wui charmei cyclist Thotmachan Awungshi Zimikna sharmiya. Thotmachan hi 2024 Men Junior MTP Tokyo Japan li ngahānkida leida lei. Ngahān chiwui vang India wui eina Thotmachan mangli kapangkakhuina. Achonthang kanchuithei haokaphok match li reigning champion Hunphun Phungchon Football Association, HPFA na Youngster Football Club li langkai 1 eina mataida yuihaowa. Tangkhul mik kharakli zangda themlak eina zatkasā Ngathingshim Lunghar mawon sākahaiwui kakhanang yaruina phongshokda shimkhurli condolence mingarok haira. Tribal naongachaili MCS topper kharei khangasā Ngathingshim Lunghar aya mawon sāthuihaira. Ngathingshim hi MPSC CSE rank number 1 li khaung samphanga. North East wui eina tribal nao ngachaili kharei sāda prestigious Shri Ram College of Commerce, Delhi University li assistant professor kasā samphanga. College chili Ngathingshimna economics tamchitheisāya. Ana Delhi University BA Economics program lila rank kakhaneli unga. Mawon sākahaiya Ngathingshim Lunghar hi Manipur Bhavan, New Delhi li zingkum phangā Deputy Resident Commissioner la sāsāya. Churachandpur District li sorkar ot kasānaobing ajawui eina office makākhavai Indigenous Tribal Leaders Forum, ITLF na ngavaohaira. Maram hi khutlai kasingbingli ngaso kasā Kuki Head Constable akhali suspend kasā makhuishok khamiwui vang sorkarli khangasung kasāna. Head Constable Siamlal Paul li suspend sākahai chi kathākwui alungli khuishokmi khavai kala Superintendent of Police Shivanand Saraf eina Deputy Commissioner Tharun Kumar li mi kateina shin khavai ITLF na poya. ITLF na 24 hours ultimatum milala sorkarna action makhuimithuwa da office makāngasakmara kachina. Kachikathāna manganāla office vāakha kashokshok athumna phungra da forum china hāngmathinhaira. Indo-Myanmar border ngaveiphinra kachili makhamayā Mizoram Chief Minister Lalduhoma na hāngluishithaira. NGO Coordination Committee, NGOCC wui kazip Aizawl li Lalduhoma na kahāng arui leida khalei Indo-Myanmar border hi British wui divide and rule policy eina haikhamina. Border china Mizo tribes ngakaimida countries khani ngasāmi kahaina da Chief Minister china hānga. India eina Myanmar wui Mizo naobingna administrative unit akhawui azingli leikhangai ningrin leichinga da Lalduhoma na hānga. Mizoram eina Myanmar li movement regime, FMR khalei ningchānga jihaira. Mizoram Chief Minister china Union Home Minister Amit Shah li khanishida tharao kala marunli samkaphangli border fencing maramli Mizoram wui ningphaning theingasak kahaina. Centre na ngavei kaphinli Mizoram Myanmar border 510 kilometer mazanglapai da Lalduhoma na kachihān leidalei. NGOCC na Centre wui tuitak chili makhamayā chitheida khanaothang tarik 21 li Aizawl li protest sāra jidalei. NGOCC hi khamataiya civil society organizations eina student bodies bingna kasem, Central Young Mizo Association, CYMA, kala Mizo Zirlai Pawl, MZP la zanga. Committee china ridalei FMR eina ngavei kaphin maram chi machukluishit khavai Union Home Minister li memorandum mivāhaira. Kuki militants na Indian Army li pangmei kahaili khangahān sāda kathākwui alungli pheikar khuimi khavai COCOMI na Chief of Army Staff li ngakaohaira. Coordinating Committee on Manipur Integrity, COCOMI na Chief of Army Staff General Manoj Pande li kapivāda Moreh shong Chin Kuki narco terrorist na Indian Army li overpower sāhaira kachi ningkakharik phongshoka. Chin Kuki narco terrorist na national security li sāzak khangasak leidalei kachi hi hāngda COCOMI na Chief of Army Staff li representation misanga. Tarik 17 thang Chin Kuki narco terrorist na Indian Army li yuikakhui video ngayaohaira kachi hāngda chiakha kaping kapang raimili phongshar khutlai eina machit kashap chi Indian Army wui thotrinchānli khareng sāya da COCOMI na hānga. Chikathā otshot kathāda shokhao kachi investigation mathālāk eina sārana, chika armed Kuki militant li khangarā tharan restraint leikhavai Centre sorkarna hānghaokhala da COCOMI na kasir haira. State rot khamrat, rot marat rākahai alungli kapinga Indian Army kala State Police personnel tarākha Kuki militant groups wui pāngli thisanghaira da COCOMI na hāngsanga. 16 May 2023, Assam Rifles Jawan Alok Rao li Kuki militants na Tolaithabi, Imphal East eina Saikul border area li sāthathao. 5th June 2023, Kuki militants na Churachandpur shong eina attack sāda Sero area, Kakching district li BSF Jawan Ranjit Yadav thisanghao. 31st October 2023, Moreh li SDPO Chingtham Anand Kumar li armed Kuki groups na sāthathao. January 17, 2024, State Police personnel Takhelambam Saleshwar eina Wakhem Somorjit li armed Kuki groups na Moreh li kapthathao. Chithang BSF jawans kathum Gaurav Kumar, Sobram Singh kala Ramji lila chakshilāk eina sāzaya. February 17, 2024 ngathor Kuki militants na Sugnu shong attack kasāli BSF jawan akhali kapzaya. Otshotbing chi COCOMI na phaningungda Indian Army li chiyākha phongda armed groups na overpower kasā hi ngashoran haira. Kala phongshar attack kasā chili ngaruk kakāva matheimana kaji COCOMI na hāngsanga. Maram hi kathāwui alungli mik zangkhami darkar sāhaira da COCOMI na ngakao haira. Sorkarwui forces bingli kakatom miran miphalungra, athumwui safety wui vangla yangsangmi phalungra da COCOMI na hānga. Chief of Army Staff li mikasang chi Prime Minister Narendra Modi, Defence Minister Rajnath Singh kala Chief Minister N Biren Singh athumlila copy mivāya. Tarik 15 thang rot khamrat shokkhavai kakasatwui vang Churachandpur MLA akhawui tungli police na charge sāsangra jihaira. Pao hi Chief Minister N Biren Singh na kupthang chishat khamina. Rot khamrat otshot chili mi khani thisang kahaina. Charge book sāra kaji chi MLA khipālikhala aming mapanmana, kha rot khamrat mashokranglakha pung akha shikha mangāli controversial chānphor akha digital platform 10 li post sāya jidalei. Churachandpur District officials li ngasung khavai ningrak kharakwui vang Indigenous Tribal Leaders Forum, ITLF wui mibingli athumwui tungli action para da Chief Minister na hānga. Sugnuli ngakapta khalei chila paramilitary forces bingna yangsangda lei, kala athumna situation control masākhuirakha Manipur Special Commandos li chihovāra jiya. Security forces wui khutlai ngapon kathui kala ngapon thuikhavai kasā otshot chila magisterial level inquiry sāra jihaira. Lok Sabha election marāranglakha Prime Minister Modi na India wui apam ngateiteidali All India Institute of Medical Sciences, AIIMS, shiniwui foundation shunmi khavai ngarān haira. AIIMS chi Jammu, Rajkot, Gujarat, Bathinda, Punjab, Kalyani, West Bengal, Mangalagiri, Andhra Pradesh, kala Raebareli, Uttar Pradesh hibing hili semkara. Achahon Friday thang Rewari, Haryana wui foundation stone shunmi haira. Jammu AIIMS akhama yaruili dedicate sāmira, kala taida khalei phangāwui tarik 25 thang shunmira. Prime Minister na AIIMS Rajkot li vālaga chiwui eina online rani zangda AIIMS kateibingwui vangla haophokmira da senior official na hānga. Minister officials wui pao athishurda AIIMS shini semki kachina, chili lupā 10,000 crore man eina sāra. Interim budget FY 25 li kazang thākha AIIMS kathar semkhavaiwui vang Health Ministry na lupā 6,800 crore allocate sāhaida lei. Centre na AIIMS 22 semkhavai approve sāhaida lei, kala leida khalei sorkar media colleges 75 upgrade sākhavai projects leida lei. Hāngda khalei chi Pradhan Mantri Swasthya Suraksha Yojana scheme wui azingli zangra. Bharatiya Janata Party's, BJP wui National Convention li Viksit Bharat kaho political resolution khuirāda Prime Minister Narendra Modi wui atamli party china sākahai ot ngarut highlight sāhaira. Modi sorkarna election yuida kakathuma term phungra kaji BJP na ninghakrei khalei phongshok haira. Bharatiya Janata Party President JP Nadda na party workers bingli kasatda Lok Sabha polls hili panglāk eina ot sāngarok khavai kala 370 seats mark rinkhavai kasak haira. 2024 kum BJP na state phangā mangli sorkar singkasā chi ara state 12li leihaira. National Democratic Alliance, NDA, BJP na thānda states 17 leida lei kaji hāngsanga. Viksit Bharat Resolution chili Ram Temple, GST, CAA, Parliament kathar, G20 hikathāthā hi hāngchitheiya. BJP rule states bingwui Chief Minister Council meeting aya pama. BJP National kazip chili Chief Minister Biren mavāzangmana. Latluida ajawui khamataiya paobing. Meiteina ST status kapoli makhamayā phongshokta Meiteinaobingli khiwui vang ST status mamiranmakhala kaji maram All Naga Students Association Manipur na sorkarli kapisang haira. Phaikoli thisang kahai Kumramnao Honpamwui kathingun reception rani Kamjongli khuikā haira. Kathingun awui lāka kaji proof sākhavai test ningchānga da shimkhur eina longna nganing haira. Ajawui pao hina ngachang haira, pao nganāda khalei nathum saikorali ringkaphā kala khamahai zimiksho ngasāserranu.